Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kesempatan video ini saya akan memperkenalkan produk unggulan dari Denatur Indonesia untuk paket pengobatan penyakit paru-paru ataupun penyakit asma. Nah, untuk satu paketnya itu ada 2 botol obat kapsul minum. Ini dia. Yang pertama ada obat Detokpar Denatur. Yang kedua ada Pipeca Denatur. Saya akan jelaskan dari satu botol dulu, yaitu obat Detokpar Denatur. Obat ini sudah terdaftar di BPOM dengan POM TR 163 394 651. Di botolnya sudah tertera komposisi dan juga isinya itu 50 kapsul. Diproduksi oleh CV Denatur Indonesia. Alamatnya di Cilacap, Jawa Tengah. Untuk khasiat dan kegunaan yaitu membantu meredakan batuk. Nah, obat ini juga bisa untuk pengobatan batuk berdahak yang tak kunjung sembuh. Selain itu juga membantu mengobati penyakit asma, sesak nafas, ataupun gangguan pernapasan yang lain. Dan untuk aturan minumnya itu diminum 3 kali sehari, 2 kapsul. Nah, yang kedua ada obat Pipeca Denatur. Ini dia. Obat ini sudah terdaftar di BPOM dengan POM TR 173 399 911. Di botolnya sudah ada komposisi, isinya sama, itu 50 kapsul. Diproduksi oleh CV Denatur Indonesia. Alamatnya di Cilacap, Jawa Tengah. Nah, untuk khasiat dan kegunaan yaitu membantu memelihara kesehatan. Jadi obat ini sangat cocok untuk dikombinasikan dengan obat Detokpar yang khususnya untuk pengobatan penyakit batuk berdahak, penyakit asma, ataupun gangguan pernapasan yang lain. Jadi obat ini khasiatnya untuk membantu mempercepat proses pengobatan atau penyembuhan dan juga bisa memelihara kesehatan agar tubuh tetap sehat seperti itu. Dan untuk harganya satu paket ini 295.000, itu belum ditambah ongkos kirim. Untuk ongkos kirimnya itu menyesuaikan dari alamat pembeli. Terima kasih telah menonton video ini. Semoga bermanfaat, bisa membantu Anda untuk menemukan obat herbal untuk pengobatan penyakit paru-paru ataupun asma. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.